mairung rwna nang phaio. Nwng saichung de tong? Kebo kwrwi nini loge? Kita ration card nai. Abo kisa phano nini mairung kwrwi de? Hwnkhe tamo bai chakha ba? তাহলে এখানে একটু বেশি করে দিতে হবে। Bumung tamo? Bono chwngbo yang hamjakya ba, bono muitu malaya. Chwng yang pas phungo phaiya. ছেলে থাকে কই? Bwsai. Gabordi bazar. কিতা বলে? Kichu bo na, oni bekari. Oh. এই অন্য কাজ টাজ করে এমনি নিজের জীবন চালাই। আলু 2 কেজি আর চাউল 6 কেজি আনো। Nini bag to tong na? Bag, bag rok. Bag, bag tong. Pension de mano, pension. Bura bata. Mano. 15 কেজি দেবো না? 5 কেজি আরো দেবেন কিছু। 5 KG. Bag. Bag. এদিকে মোটামুটি সবাই মোটামুটি পারে। Bo para kalai? Nongni ponchayat tam kalai? Nongni ponchayat bung tamo sadiman? Nini nukhungo sab sab tong? Tai? Nini logi song khe? Thik ya. Koi bosor thwimani? Bo bahai khe chalai tong? Samung. Haino kun tong kha ta, haino kisa misa. Choli, choli ya. Haino, haino, haino choli tong, haino tong. Samung rok tam bo hai rok, samung rok tang le chalai tong lai. Samung rok to kun kun khaina kwrwi. Hwnkhe je lockdown jemon abo tangwi bagwi nokni ta nongkhordi, hai khe phatar ta nongkhordi hinwi samani abo le tamni karon hinwi saidiman? Saimanya abo. Bung tam sing tongmo? Sabita. Agwi maya, teibo maya. O nok se nahadi bo. Ha? Jere se jang no. Tong thago. Jere. Original se dong. Original kwrwi. Ang sukni yang sa. Rang manai ta. Nangya, nangya, nangya. Mohini, Mohini da? Omo jal bai sito. Nok se pai me ko hanyo. Me ma ha ro lai me. Leba nama. Mutam tong mo. Buba manuk sari hene. Toni sukni. O tong ja. Bisu. Bisu. O kacha ration kacha tong katham no sakak tong mano. Kar katham khaja. Sakak mano abai kobong no sari borong ration ni ko. Bumung bo thik wngya. O kusum bo suna nangano. Aka tong kai. Koijona poribar? Jara tinjona, okra ছয়জনা। আচ্ছা, এটা এই যে বীর কুমার দেববর্মার কাছে কার্ডটা বন্ধক আছে। তখন লাগে দেখতে হবে। Iko parani bung tamo? Wakhaisora. এই যে, তোমার নাম কিটা? বুলু দেববর্মা। বুলু দেববর্মা। Nono. Nono, cha, mairung 20 kg rinai do. Tei alu 3 kg rinai. Nini mairung de tong nogo? Aboni bagwi no chwng. এখন তো তারা বন্ধক রাখলে তো এটা দিয়া চাল উড়াইতে পারতো না, তো ওইটা একটা সিস্টেম করতে হইব। তারা ফিঙ্গারপ্রিন্ট দিয়া তারা দিয়া দিতে লাগবে। না, তাই নাকি আসলে এইভাবে তো দিয়া, তুলে দিয়া, দিয়া দিত। হ্যাঁ। তাই নাকি আসলে রেশন শপে ফিঙ্গারপ্রিন্ট দিয়া যায়। আর চালটা যে নিয়ে যায়। Busuk chal aroni simi? Bong nok. Main ঘটনাটা হচ্ছে তারা ফিঙ্গারপ্রিন্ট দিয়া, কার্ড যদি বন্ধক সিস্টেমটা যদি দিয়া থাকলে, এখন তো এই সিস্টেম নাই, যদি বন্ধক দিয়া থাকলে তারা ফিঙ্গারপ্রিন্ট, তারা রেশনে যাইতেই বটে, গিয়া সারা তারা ফিঙ্গারপ্রিন্ট দিয়া সারা এরপরে তারা চালটা দিয়া দিব। আচ্ছা, ব্যাপারটা কি? আপনারা দেখবেন। আমরা দেখবো কিন্তু দিলে। Ebar main nogo thang. Bini ration card kwrwi. Hingke bo saka nini abo rent o kwlang thangkha. O prai 3-4 bosor wngkha hwnwi. To hingke a je rent o nwng narwk mani, abo to doya. Nwng kisa tabuk crisis ni somoi, nwng bo bujiwi bono kisa bini ration card yaphar. Do. Buphuru rinai hingke? Bai ko tini ki tini phano athang. Tini tabuk no risi ta. Nogo se bla. Do, tabuk crisis ni period. Crisis ni period. Nwng bujiwi nang nang. Aw, aw, aw. Do, nwng omai kai khoroksani ration card bini eko narwk mani abo beaini. Aw, aw, do. Kok kwrwi. Emni bo bai salai jeno nwng kok na di. Acha, thik ase. Hingke to bo rinai ble tabuk. Nwng, acha, ration card, April mas ni tisaka de ration mairung? Tisajak. Pura tisajak? Acha. Thik ase. Hingke May mas ni simi nwng tisai mannai do. এই কার্ডটা কি আপনি বন্ধক রাখছেন? ও, হ্যাঁ, তারা যে সময় আসলো না আর কি, তখন আমারে দিয়ে গেছিল আর কি। তো আমি তারে কইছি যে যেদিনই পারে, এদিনই লই নেবো। আচ্ছা, ঠিক আছে। আর আমি কেরোসিন টেরোসিন ছুটাই না, তারারে দিয়ে দে। আরে চালটা আমি আনি। এটা এখন এই যে সিস্টেমটা আছে, বন্ধক সিস্টেমটা মার্ডার কেসের মতো এখন। ঠিক আছে। এটা যদি এসডিএম জানতে পারে চলে না, দেখে নেন যে আমি রাখছি। ঠিক আছে, এটা এসডিএম জানতে পারলে, মানে, কই না, মানে, কিতা কইতাম একটা, মানে, অ্যারেস্ট করতে একটা সেকেন্ড দেরি করতো না। ঠিক আছে। এখন তাইনে মানতাছে, দিয়ে দিব। আচ্ছা, ঠিক আছে। মধ্যে দিয়ে দিব। আচ্ছা, ঠিক আছে, তাইলে থাং দিত বিন নগো। তাইলে আর এখানে অফিস টফিসের আমরা জানান টানানের দরকার নাই, আপনি কার্ডটা দিয়ে দিয়েন। হ্যাঁ, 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 ঠিক আছে। যদি, কারণ এখন তো জানতাছেন, খুব একটা ক্রাইসিস পিরিয়ড একটা। এর আগে থেকেই তো তারা আমি কই না। আচ্ছা, ঠিক আছে, তুমি কার্ডটা নিয়ে নাও, ঠিক আছে? Sir, busu tunai. Sir. Bini bumung tamo? Rabindra. Ration. Bini bumung khe kho? Anita. Anita Tripura. Ration mairung rok da tisakha? Nakha. 20 kg. 20 kg nakha. Rang 100 ka, ko, 200 ka. Oh, ekta 1 kg. Koijona, nini poribaro koijona tong? Charjon ba, masa card swkakjak. Parani bumung tamo? Ponchayat tam khobjak? Ponchayat, Teokatola ponchayat. Teokatola. Nono 15 kg mairung rinai, alu 3 kg rinai do. Chwng khe SDM office Jampuijala ni simi do. More than only three more families to cover. Two more families. Yes, yes. I will go with it. Bata mankha. Nini noksa koijon tongsa? Tabuk kwtham ta. Sab sab tong kwtham? Nini ani bwsa mang ta mang nini. Nini bwsa mang? Hamjwk masa. Nini logi khe kwrwi ta tongkha? Thwikha, thwikha, bo mang thwima da. Ration APL da BPL? BPL. Tangkha chai tongsa norok? Bo haikhe chalai tongsa, ani lagi, ini bolok phatar bo. Nini bwsa tamo kha? Bolok phari o, o doktor o. আর 20 কেজি দাও। আর কত আছে? কিভাবে নাম উঠাইতে লাগে বা কিভাবে একটা নাম Chwng SDM office Jampuijala ni simi chini samung wngkha. Eko chwng sai mano tabuk corona virus ni bagwi lockdown, 21 din ni bagwi lockdown wngkha. Aro onek kichu poribaro food crisis rok wngkha. Aboni bagwi no a food crisis rok no chwng chini volunteers rok tongo. A volunteers no twiwi chwng bumung rok collection khlaikha. Borok bumung rimani verified khlaikha. Kubui no poribar roko onek crisis, food crisis rok tongo. Aborokni bagwi chwng mairung bai chini alu rikha. Total tini para cover khlaikha, Charkolok para, Amtoli para, tai Devendro para, Horikanto para, Wakhirai Sordar para, tei Kangali para. Total families cover khlaikha 19 jon. Tai aro borok tongo 69% chwng cover khlaikha. Per head on average 3 kg mairung rio, tai 500 grams alu chwng tini borokni yago yapharkha. Kubuni salo le tei abo hai rok yapharjaknai, Jampuijala SDM ni hoite yapharjaknai bo bahai? Kubuni salo bo chwng bwskang salo jodi omohai chwng crisis rok tongmani report mankhe chwng yapharnai. 5 kg.